PNTL sei buka tuir ema ne'ebé fahe vítima FCL nia vídeo kona-ba kazu violasaun seksuál. Hafoin vídeo kazu violasaun seksuál ne'ebé envolve vítima minoridade ho inisiál FCL no sai virál iha média sosiál, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hatete, PNTL liuhusi Unidade Pesoál Vulneravel ka VPU sei koordena ho diresaun IT, hodi buka tuir autór ne'ebé fahe vítima FCL nia vídeo iha média sosiál, atu nune'e bele halo identifikasaun. Tanba ne'e mak ita-nia seksaun VPU sira sei buka tuir para identifika, sei koordena ho IT sira para atu haree didi'ak. Ida espalla kona-ba vídeo ne'ebé virál iha média sosiál. Iha prosesu ba mak komandu sei foti medidas ba asaun sira ne'ebé mak sira halo liga ho krime. Komandu Munisípiu Dili hakarak apela ba ita-nia sidadaun tomak katak ita labele repete vídeo sira hanesan ne'e atu publika iha públiku, iha média sosiál. Kuandu ita publika ona maka ne'e ita hatudu ona nia imajen ida ne'ebé maka ladún di'ak ba iha públiku, i depois hatún dignidade ita ema, ita hanesan nu'udar umanu nia dignidade. Tanba ne'e maka ita husu para atu nune'e sé mak nia espalla vídeo iha públiku, ne'e nia mós partisipa komete krime hotu. Tanba nia hatudu ona ba iha públiku, nia desfama ona ema nia privasidade. Tanba ne'e, se karik nia hetan vídeo hanesan ne'e, nia mai halo hato'o mai iha polísia. Nia hato'o mai iha polísia, aprezenta polísia para ita prosesu suspeitu. Mas la'ós atu publika fali ba iha públiku. Superintendente Xefe Orlando Gomes mós apela ba sidadaun sira hotu atu labele fahe tutan vídeo kona-ba violasaun seksuál referida. Juliana Maria, GMN.